Sarong harinang pigahanap na serial killer ang naarestar kan otoridad sa Sorsogon kan Disyembre 21. Binisto ang suspect na si Michael, residente kan Barangay Buroran, Dunsol, Sorsogon. Naaresto siya alauna nin hapon sa sarong operasyon na pinanganotan kan Dunsol Municipal Police Station sa pakikipagtabangan kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Cavite asin Cavite Maritime Police Station. Pigkasaran pag-aresto sa kusog kan warrant of arrest. Sa investigasyon, labis sarong dekadang nagtago si Michael na imbwelto sa manlaylay na kaso nin panggagadan. Kabali sa mga kasong kinakaatubang niya ang pananaksak sa sarong nagngangaran na Domingo na residente kan Barangay Bukandula, 3 Imo City, Cavite kan Nobyembre 2015 na nakumiter kay ni matapos na makadiskusyon ang biktima mantang nagiinuman. Siya man subuotan responsable sa pananaksak asin paglaslas sa liog kan sarong nagngangaran na Eliseo kan Setyembre 11, 2012 sa San Ramon, Dunsol. Apisar kay ni, imbwelto man siya sa pananaksak, paglaslas kan liog asin paggadan sa mga biktimang sina Ryan asin Orlando kan Oktubre 15, 2023 sa Barangay Alapan 1A, Imus, Cavite. Ngayon lang po siya, sir, nahuli kasi tagal-tagal na po nung yung una niyang kaso ay noong 2012 pa yung kaso niya. Okay. Tapos yung pangalawa, November 2, 2015 at yung pangatlo, October 15, 2023. Sa presente nasa kustudiya pa kan CIDG Cavite Provincial Field Unit si Michael asin naatubang sa tulong kasong homicide na may kinaaraman sa pagkagadan kan tulong individual sa Cavite. Padagos naman ang investigasyon kan Dunsol Municipal Police Station sa sarupang kaso ng paggadan sa Dunsol antes na magsuna din dugang na kaso laban sa sospek. Yung pamilya niya, siguro dahil nga sa pressure, nakipag-ugnayan na po doon sa CIDG Cavite. So doon daw po gustong mag-surrender po dito ng ating suspect na si alias Michael. Kaya yun, nung petsa 21, pumunta po dito yung CIDG at inaresto po itong si Michael kasama po ang ating mga pulis po dito sa Dunsol po. Inumaw naman kan kapulisan ang kooperasyon kan publiko na nagindalan sa makaskas na pagkakaaresto kay Michael. Nangapodan man sinda na padagos na makipagtabangan sa otoridad nga ni madakop ang iba pang mga kriminal. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.